Mae'r gwanwyn wedi dod i ni flood out ar y tir. Mae gwaith y tir yn galw. Mae eisiau plannu rhyw 120 o erwau o oniaeth cynnyder nhw'n ni nawr. Ni wedi cael start ar ni. Wel, mae trysiedu sydd â ni fan hyn, rhai o'n nhw'n henffordd pyr, a rhai o'n nhw croes henffordd. A rhain sy'n dod â lloyd yn ei gynta. Mae'r tarw wedi bod yn rhedeg haf diwetha gyda rhain gynta, cyn bod fe'n mynd at yr fiches. Fel bod rhain yn dod â lloer, bod y bach mwy amser da ni i hala gyda nhw cyn bod rest o'r fiches yn dod. A mae rhain wedi dod nawr ers rhyw bythefnos, rhai o'n nhw 2 wythnos, a mae'n arall mae jyst wedi dod, yr un bach dina. A maen nhw mas yn yr awyr iach, a maen nhw'n neud i'n iawn, a gweithio nawr gewn ni'n gormod o law a gormod o tywi o'r to, a fi rhaid yn ôl mewn â nhw. Wel, mae'r 3 tarw sy'n mynd in wedi cael ei geni made i'r fiches Hereford sydd â ni. A bydd nhw yn 2 flwydd oed nawr yn mis Mehefin. A ni wedi cadw rhain mynd in ar ben unen ar gyfer y ticiau. A wedi cael nhw wedi testo'n glir. Felly mae rhain nawr yn glir i werthu. A bydd hwn sy'n mynd in a hwn mynd in. Bydd 2 ma nawr gyfeitho ni yn mynd i gyfyrddin dydd Gwener i'r farchnad a gobeithio cael ei gwerthu mlaen ar gyfer teirw i fagu yn rhyw fiches arall. Y reswm ni wedi dod i gyfyrddin heddi yw mae'r dydd Gwener cyntaf yn y mis, mae dechrau Ebrill, a dim ond rhyw 15 diwrnod sydd â ni ar ôl ar y TB test cyn bod rhaid ni i brofi'n to. A hefyd ar y dydd Gwener cyntaf maen nhw'n gwerthu tarwod a gwertheg organig. Wel, bach yn siomedig o'n ni, o'n nhw biti cyrraedd y nod o'n i moyn adael nhw fynd, ond ar diwedd y dydd, i ni ma i werthu, a dyna tred ar y dydd, a mae rhaid derbyn hwnnw. Byddai ni wedi gobeithio cael rhyw 300-400 yn fwy am un o'n nhw, am yr un cyntaf, ond oedd yr ail un ddim yn bell o'i farc, dwi'n teimlo. Oedd e'n darw pert, ond oedd e bach yn fyr yn ei gos, a dwi'n meddwl bod hwnnw wedi taro'r nod jyst beth oedd i werthu. Wel, mae'r ca yma, un o disasters gael lenni yw hwn, a mae'n ei hapio dros y wlad yn sawl gwahanol man. Yn mis Hydref, fe hoion ni hwn, fe ddath dros y ca i gyd, a wedyn fe gathon ni'r eira, oedd yn peth da iddo fe, oedd e'n cwto fe i gyd, a oedd e'n insulato fe wrth yr rhew i gyd, ond wedyn pan nath yr eira, a gathon ni'r rhew diwetha, a rhew oedd hi'n galed ofnadw, beth ddigwyddodd oedd beth maen nhw'n galw yn Saesneg frost lift, ble mae'r ddeiar wedi codi gyda'r rhew caled, a mae'r hadyn wedi aros ar ôl yn y ddeiar, a mae'r grwyddau wedi cael eu torri yn rhydd wrth y planigyn, a tipyn o golled yn hyn, achos byddai'r ca yma, mae rhyw beth yw o'r 15 erw, byddai ni wedi cael tynnu am 45 tynnell o rawn o'r ca yma, a byddai ni wedi cael tynnu am 150 o bernau mawr gwellt, a mae rheini werth rhyw 20 punt yr un dynod yma. Felly mae rai bwrw ati nawr a'i hau a rhoi yr crop nesaf mewn mor gynter y gallwn ni i hwnnw cael dod.
beth dyle bod yn tyfu yn y car arall. Mae hwn yn car oedd gath ei hau yr un amser gyda gwenith geia. A mae wedi dod bleser i weld e, mae'n tyfu nawr bob dydd. A fi'n gobeithio byddwn ni'n cynaeafu hwn rawn adeg y sioe frenhinol dechrau mis Awst. Wel, ni'n trio watcho bod ni gyd rawn y bwrdd fan hyn i cael swper. Ddim yn aml iawn i ni gyd fan hyn yn cael te, ond mae'n digwydd ambell i ddwrnod. Mae'n dibynnu yn gwmws ble ydw i. So mae yn bwysig bod ni'n cael catch-up un pennod dydd gyda'n gili. Jyst i weld beth sydd wedi digwydd yr ein yn ysgol a gwybod beth sy'n mlaen. Cadw cysylltiad â bawb yna me. Ni wedi cael rhywun nawr i helpu godro ar nos. Mae hynna'n lleihau fi yn bach, le mae David gallu gwneud y lloi a wedyn dwi'n gallu halo fwy o amser yn tŷ gyda'r plant yn wedi glenni mae Delor yn neud i tegau. Achos amser maen nhw'n dod trwy'r ysgol, dwi'n diddol o mewn mas. A maen nhw, na siwt, maen nhw mas ar y ffarm a gwneud o diddordeb yn y ffarm. Achos maen nhw mas yn dilyn fi ran am yr amser. Mae eitha pwysig bod un o'n i ar gael a hedydd sydd fel reol. Mae wain a rygbi dy bob nos Fawrth. A mae Mared a piano da ar nos Ioi a telyn a bethau. A mae eisiau cael help ar Delor achos y tegau, so mae'n bwysig bod un o'n ni. A hedydd sydd fe reol yn goffa wneud y lloi a bethau. So mae'n mynd yn gwrdd nawr bod hedydd yn llaner bach mwy amser i helpu plant yn tîn yma.